January tarik 8 tiapu ngaolan üwangpa me ED lan-e hatüo West Bengal jing hatüo Mamata Banerjee jing hatüopa office te raid mariyangki sheyangki, hatüopa office mepu documents üno hanghepa toinan ngoipa hatüo lan she poi-e taiyangki sheyangki. Tüote Mamata Banerjee hatüopa West Bengal jing hatüopa Chief Minister ipu-a India sokali-a India noi yepe ok hüyangpoi i jing office me hanghe ngohnang ke ja she hüke-e raid ne maripu she i mongte yemeipu hükepu hüke china tamnang. Ünyo hanghepa reason jingne hatüopa Mamata Banerjee jing office te raid maripu hatüowa reason man jing ok shenang, sha te ngoi she media lan news phapu lan hüke-e hatüopa ED lan mepu hatüopa ngaolan shinglak jingne she shao tanne ngohnang she ipu hüke china tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me hatüo Russia jing ship hatüo vessel shepu toinan kepu ship hatüopa UK jing army hüyange jam no America jing army hatüopa nyi sheyange hatüo Russia jing hatüo vessel shepu ship kepu toinan ke kempu hatüo phoyangki sheyangki, hatüo seize ne mengyangki sheyangki. Tüote Russia lan, Russia me ngohpu woipalan yonge mongte yemeipu ngao ngenang. Iman-o hüke-e iman te hüke-e wonne wangkema Ukraine te shonpu hahying shonpu üno shemlam phe ship lan lan she keppe menglak-e shepu ngenang. Bomb phei sheyange jam no Russia lan ipu-a iman-e hüke-e imante toite kema nuclear hatüopa bomb noi phaplak-e she nyamshaowe tampu hüke shingne tamnang. Yapu ngaolan lüm shepupa me Saudi Arab lante Pakistan country lan-e 2 billion iman-e yayang ngohpu pheishe shemlak ne ngaipu jingne she Pakistan lan upai yenangpu-e iman jing hatüopa Hawkland fighter jet she English me ipu hatüopa yaya she Pakistan lan-e hükepu hüke ngenang. Hüyangpoi hatüopa Pakistan me ngohpu media lan news channel lan ipu-a Pakistan lan-e India phei Operation Sindoor hipak me hokwante iman jing land hangke-e meiye perform ne mengpu hangke meiye hokwante meiye hokpu hatüopa te leiyange kahtoknyu demand ne mengpu ke-e hatüopa land yaoyange hatüopa World Bank me loan yeyayapoi hüke-e pheishe shemoklak ja she hüke ngaopu ngenang. Tiapu ngaolan peli shepupa me America lan-e, America President-e tia ipu-a aoyin country lan-e Russia mepu minnga sosta mosta me pheikhai saklak-e hatüopa country lante i America lan-e tariff 500% hüke-e lakai tamlak-e she ipu hüke ngenang. Tüome ünyei ne effect ne menglak-a China hüyange jam no India ngohnang. Tüo jingne she hatüopa ngaolan-o shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me Dimapur me non-local kahta wangpeng tija wa tija phei me nga ipa tepu payong ja liteiye tüoyangki sheyangki hatüopa police lan-e District Hospital Dimapur mok me angyange ngohnang she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me Manipur me sokali üla form ne mengkema hatüo Kuki lan-a, Kuki-Zo lan-a hatüopa me iman-a cooperate ne yemenglak she iman tüopa te hangmo yomlak she hükepu hatüo shingne tamnang. Hüma jam Kuki lan-e ipu-a aoyinne by chance hüke-e hatüo Manipur me sokali üla form ne mengkema hatüopa me om kema iman-e hatüo Kuki community mepu out ne menglak sheyangki hüyange jam no hanghepa ite pengtu haoyape hatüopa me Kuki lan-e hatüopa me risk yahlak she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan ülaopa me Uttar Pradesh she minpu nyoijing ja me heater me yeng sem me inya nao i yeng yaolak jingne she yeng sem me ngohwante, yeng sem man jingne she inya hatüopa yeng te yak-e jonwante a nek-e hüke-e shaoshi ngohwante inao inya te jamlak jingne winshipu, hatüopa inao-o ke jam me anek-e liyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tüo jingne she hüke anekpu hüke nge kema, Sandan hüyange Yasom yeje kema hansho wan kaiye hatüopa te shunge tailak üno heplak hüke awi hüke kawalak tüo jingne she hatüo shingne tamnang. Venezuela te America hangke khai she attack ne meng okpu she kema hatüo Venezuela me ngohpu hatüo air defense hüke iman country te hoklan mih jat jing, mih country jing hoklan peiwante kep ye talak hatüopa bomb ma ngoh, lam lam me ngoh hüyangpoi. Tüo ja noi, len ja noi, kep-e yeye tai okpu-a hanghe shi, hangne she wante. Hatüo America ngohpu EA-18G she minpu hatüopa len wangne pu winyange, hatüo Venezuela me ngohpu hatüo air defense hatüopa bomb angpu nyoi wangne phüppe mengyangki sheyange jam no iman hüke-a tei ngaolak telephone jing hatüopa center, hatüopa phüppe mengpu jingne she iman-a hüke-a khai she attack ne menge okyangki shepu hüke shingne tamnang. Yapu ngao ülaopa me, Venezuela te US-e control ne menglak kei she iwa ipu jingne she, hatüo Venezuela me ngohpu interim president, yakhei yakpa me i president ne mengpu hatüopa nyuyonge ipu-a, hatüo yinpa kahta, hatüo foreign kahta-e Venezuela te wanglam yelam oklak she hüke jaoshe-e jan yepu hüke shingne tamnang. USA hüyange jam no Iran nyi yonge moppe joppe ngohwante, hatüo public lan, Iran me ngohpu sokali yei tailak jingne she protest ne mengwante, kahta peli te ngoi she toipu jingne she, USA lan, USA President Donald Trump ipu-a, hatüo Iran me ngohpu president-a aope jiyapoi iye toine oklak she hüke nyamshaopu hüke ngenang. Tüote Iran me ngohpu sipahi woipa üyongpa ipu-a, Iran te aohipa hüke-a, Iran country menglak jingne aoyin peilak-e hatüopa yak te welak she, Iran me ngohpu hatüo sipahi yongpa hüke indirectly Donald Trump te ipu ne hüke ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngao halan.